Ang manwi tokha nai khungara manwi tokha. Do. Ang rang kala no hi. Je bokhai, je ang bosta dokhai. Nung ro asuk diba. Je bo rungsa. Je aphagai no logo. Je bokhai. Nung asuk. Ang mami suk. Ang ani bang chu lama kosal. Tung ding ka nung ba apha bo nya. Ira asuk di nung. Ira asuk di nung. Bo khai je hago sincha ka asuk thapo. Asuk. Ang apha bo nya. Nung si nok thing tong na bre. Abo khana ka ka bo. Khwri kha do. Hiya kha hi hi. Je bo kha. Je ang si sa. Je sa ni khi. Ang ba sa thanga no. Phephe phephe taka di phephe phephe. Ang ba sa thanga no kha toi ro ton di tu. Ang ba ya kha bo ni. Ang phephe on no suka suka phephe. Mokha bong kokoi ni ba. Mokha. Moiro tikhlai. Nong kokoi ni bagoi ne kon chikor tomani ang. Chikor paye. Sika. Nong kokoi ni ba. Ine ani apha phaika, ani apha phaika. Ani apha phaika. Bo bai la apha, ang la bo ba apha, nung ba apha. Je aro sincha saro ba ba apha, ang apha. Bono ang twi kudin chanai pa, bono bo twi kudin. Ang thung. Nung jan ho, jan than. Khe se kha, di bo di pho je, kya kha bo bor ba bo chaya mani khe je. 5 minutes later. Ma khini nung aro wa. Ano ka palung ya ne, nung sang chuk khung ne. Thunggoi tongo. Thunggoi tongo sumi phai, phai. Ni, kutui sa yo ano pho. Ano kutui sa yo bole sno ha khiye. Abo sa ano se ulta sa o sno ha, i bole sno ha si ye. Bo si to pudi ai sin jake je dari ba. Storok chi phu ong bole. Kso wa khiye se. Kung thai ro aga ke khri si yo bole. O sa no no sin ja ni sa o bo. Bung si sno ha ke to. Ya, tiki borok chaya se kola. Ni thebek ta phochar ya je khutu sali sali tongo ta singo. Ani kopal se kala ani o chari se pura se pura. Dari badan thumai nung sa. Bo lai. Ngo khe ada khe dai ban chini se tha ni se tha ni hem ba. O se akhe ma hinya ma se je ano se je ko ai wa se wai tu wai tu. Bo to yande je nono kha chipra ko manya pho chipra ko saya pho hwnwi nwng bai apha wngya hwnwi sago je phunje riyang bai apha tang di riyang bai apha ko riyang chakhui riyang chakhui hwngo suka. Bono chakhui chon chapa de su loma khe. Ang thani ha do amung ri ha no tok buya nai samung bai khe. Ba tong ha di. Tong ma ya bujang nai sa nani no kokoi naruk de. Tong ha di. Ang bujang nai sia ni ma pai muro di ano. Thangka do ang. Khna do private o thangka hingke marani do. Ano ring di do no. Do, do. Ang thangka do. Do, do. 5 minutes later. Uri yang jong masi phaijak bele. Bo ani mani se khoi telang khana. Hey, nung sobai apha o. Ang nung chata bele. Bo ba tang di hino. Ba nung lai ja kisa ang kwrwi phukma khe apha wa lai bini bai se khumrok kholoi tongmani ang khigani hwnwi thamani. Bai se apha wa ma saya. Ani bini ba khum tongo. Iske nung bo ba ara apha wa hwnwi sadi. Apha wa. Ang bai ja khe apha wa hino. Ang le bo ba apha bai nung ba ara apha wa. Nung thang, nung thang, ang nung bai thwngwi bo tongo. Ang bo bai thwngwi tongo. Ang bini ba khumrok tongmani. Layang khum, layang khum, layang ang tongmani. Ama mano chai no na, ama mano chai na, chokai bo chaya de ang. Chariya khai tong di aswk. Ang ba ani mai tong. Ang bai tong. Mai mai sa ki sa kha. Ang mai tong. Ang sai tong nai. Ai ji. hine. Nung se khangsa. Bo phano nanai sa. Bo phano nanai ma. Angkhe ngo naiba, naiba bini bai sinchama khe ang tisa. To ni se poriskar. Bina o to khiyang nano kosol khe onja as bai se ang bai bosa thwng tong na phai ta. Ang mani do khok je dile dile aro riyang jong bai ba aphang tiyo. Thui, nung ba aphang se ya. Ne, ne. Ano mai cha. To, nai dina. Ano mithai ba chaliya. Ang thai musili chaliya. Oi. Ang yang ya na, yang ya na. Ani thai siyo. Ani thai. Yang ya na. Ani ba apha bo ni. Ya dinu, ang bo bai ang bo no tau. Ring di, nung ba apha bo ni, aro nung sino ko ta. Thang sino ni. Thandi. Sino ko thandi. Thandi sino ko ni. Se je punya ko. Na khonga diba. Pura chayang mani se na gani. Pura chayang mani se na. Mani se. Chayang mani. Thui. Thui.